daꞈ ve hk'aw kanˉ te te chehˇ kaꞈ, yawˇ G'uiˬsha yaˇ teˇ g'aˇ maˇ hpehꞈ sheˍ k'oˆ ve. Nawˬ yawˇ G'uiˬsha yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la hpehꞈ tuˬ, awˬ ha awˬ hk'oˆ kaꞈ hk'e ma yawˇ g'a mawˬ le. Mvuhˇ naw ma chi teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, mission k'o naˉ ka la yawˇ oˇ ve yuˬ paˍ ve awˬ ha awˬ hk'aw lo, chaw yawˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ k'o teˇ maˬ cawˬ. A shu te le k'oˆ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha leh nyiˇ g'aˇ teˇ cawˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ g'a mawˬ ce, oˇ yawˇ tawˍ gaˬ ve cawˬ lo shaˍ tiꞈ te tuˬ teˇ maˬ cawˬ ve le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ ha hpu g'a mawˬ teˇ pawˆ le le awˬ tehˬ na mvuhˇ naw tcuh yaˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ na maˇ heˆ kaꞈ cawˬ ve. Awˬ lawn liꞈ hpu k'awꞈ gaˬ ve nyi htaˇ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 11 awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ awˬ g'euˆ ba ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a shuˍ te puiˉ ve ce. Saˍ laꞈ lonˉ G'uiˬsha yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve awˬ suhˍ hk'aw hk'a pehꞈ jaˇ ve Saˍ laꞈ Brian teˇ g'aˇ. Ceˇ caˬ teˇ maˬ gaˬ leh chaw teˇ g'aˇ bon lawˬ leh prophet hk'aw yawˬ chehˇ ve g'uˇ suhˍ hk'aw hpehꞈ la. Yawˇ yawˬ chehˇ maˇ cawˇ ve mehˍ cawˇ ve ce. Yaꞈ hk'aˇ Saˍ laꞈ lonˉ chi awˬ G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ ha hpu hk'aw yawˇ htaꞈ hpu hk'aw htaˇ, chi prophet hk'aw yawˬ chehˇ teˇ g'aˇ geh a shu chehˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chehˇ teˇ g'aˇ chehˇ ve ce k'oˆ la ve ce. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve law ce. Neˇ haiˬ le, neˇ haiˬ cawˬ awˬ g'euˆ ba mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a shuˍ te puiˉ ve k'oˆ pa taw, neˇ haiˬ awˬ ha cawˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a shuˍ te leh yawˇ geh chehˇ a law k'o, awˬ ha hpawˇ ve chi awˬ lawn yaꞈ nyi k'oˆ gaˇ cawˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi ngaˬ hui ga laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ teˇ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon kaꞈ g'a taˇ hk'a gaˬ cawˬ hk'aw lo, Kawˇneˍliˆ htaꞈ caˉ daꞈ leh maˍ piˇ shehˍ hpaˇ. Yaꞈ hk'aˇ shaˍ tiꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui te tuˬ kaꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ le g'a mawˬ ve awˬ ha teˇ maˬ le ce, ngaˬ hui liꞈ hpu aꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui tehˇ yuˬ tuˬ loˍ ve leh a shaˍ tiꞈ loˍ lo, teˇ maˬ le le kaꞈ Saˍtanˍ geh laˬ maˇ heˆ. Teˇ maˬ le le kaꞈ G'uiˬsha geh laˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui paˍ shuˍ paˍ k'ai chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui leuˉ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi awˬ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ kaꞈ hk'a na nyi chi ceh k'oˆ gaˇ maˇ heˆ le. Yonˍ tcuhˉ yonˍ hk'aˇ teˇ ceuˬ le kaꞈ G'uiˬsha geh laˬ ve cawˬ, G'uiˬsha geh maˇ heˆ kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Chi awˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ g'euˆ ba mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'e te puiˉ pa taw, teˇ nyi yaˇ ma teˇ g'aˇ suh htaˇ ce, Hkriꞈ yaˇ tehꞈ maˬ nyi a k'o bon lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ca chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ aˉ k'o bon lawˬ chehˇ ve, bon lawˬ chehˇ ve, yawˇ suh paˇ teˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ca shiˍ laˇ-oˆ k'oˆ leh ha lehˬ jaˇ ce yawˇ, chi awˬ tehˬ na hpehꞈ ve awˬ lawn mehˍ. Ha lehˬ jaˇ bon htawˇ yaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ca shiˍ laˇ-oˆ k'oˆ leh k'awꞈ dawˇ teˇ hkui teˇ ehˉ ve awˬ to i te paˇ ce a ta te le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ maˇ heˆ law mehˍ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ce awˬ g'euˆ ba mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'e awˬ kehˉ hk'e te laˬ law k'oˆ leh yawˇ shiˍ leh k'o teˇ awˬ bon naˉ awˬ k'ai ve. Yaˇ ma chi teˇ g'aˇ cawˬ te tehꞈ awˬ bon te shiˉ te chehˇ ve G'uiˬsha ceh ve yaꞈ hk'aˇ htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a shiˍ ve chaw, awˬ kaˍ awˬ neˇ k'o oˇ maˬ tehˬ ca te chehˇ shawˍ, laꞈ hk'aˇ ca te chehˇ shawˍ, lehˬ laiˉ ceuˬ ve ca te chehˇ shawˍ, bawˇ hkiˉ teˇ hpaˍ ca te chehˇ shawˍ. Chi pa taw yonˍ hk'aˇ nyiˇ hk'aˇ cawˬ leh awˬ tehˬ na G'uiˬsha teˇ g'aˇ hpehꞈ chi maˇ g'a ba leh chi hk'e te chehˇ tuˬ yaˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve teˇ hpaˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ ca ga leh a shaꞈ ve G'uiˬsha yonˍ lo laꞈ hk'aˇ tuˬ loˍ leh, nawˬ aꞈ kehˉ nawˬ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ maˇ shiˍ laˇ. Shaˍ ve yaꞈ nyi a g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la ve G'uiˬsha na lehˬ, chi a ma g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ chi awˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ tuˬ k'o k'oˆ maˍ laˇ kaꞈ cawˬ law. G'uiˬsha hkawˇ na yehˬ na yehˬ teˇ ceuˬ le kaꞈ daꞈ la g'a ve, teˇ ceuˬ le paˉ g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ g'a G'uiˬsha hkawˇ na yehˬ. Chi teˇ hpaˍ chaw liꞈ hpu cawˬ e k'oˆ laꞈ hk'aˇ ca nyi ve, bawˇ hkiˉ ca nyi ve, chi hk'e te chehˇ kuiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui nyiˇ hk'aˇ k'ai ve awˬ teˇ hpaˍ chi a ma k'oˆ tuˬ cawˬ jaˇ. G'uiˬsha kaꞈ yonˍ a, neˇ kaꞈ yonˍ a hpehꞈ chehˇ ve. Chi a ma yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi awˬ Kawˇneˍliˆ laˬ leh, yawˇ awˬ to le, htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'aw k'oˆ piˇ le. Lehˬ, ka naˉ ngaˬ awˬ hk'aw Yuˇpeˍ venˇ k'ai ce, Peˍtruˆ k'oˆ ve Siˉmonˍ ve teˇ g'aˇ geh k'ai, Siˉmonˍ geh. A htoꞈ ma mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Siˉmonˍ geh k'ai tuˬ le, Peˍtruˆ geh. Awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha ca chehˇ te chehˇ taˇ chehˇ kaꞈ a htoꞈ ma g'a kaˇ tuˬ yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn ha lehˬ ve tuˬ hkawˇ awˬ lawn Chaw dawˇ liꞈ hpu cawˬ 10 te leh awˬ leh meuˇ hk'aw 42 te g'uˇ suhˍ g'aw nyi nyi le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn ha lehˬ ve hkawˇ a shu k'awꞈ g'a maˍ piˇ sheˍ le. Peˍtruˆ k'awꞈ g'a maˍ ve teˇ ceuˬ ve kanˇ paˆ chi teˇ maˬ chi yawˇ hk'aw lo biˇ ve chaw naˉ. Yawˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ tcuhˉ tcuhˉ teˇ hpaˍ yawˇ k'oˆ puiˉ jaˇ ve, lehˬ maˍ puiˉ jaˇ ve, chaw kaꞈ taˇ veˬ jaˇ ve chaw, bon maˍ cheˬ jaˇ naˉ yaꞈ nyi k'o lehˬ, bon maˍ cheˬ jaˇ ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ shiˍ laˇ, Aˍpawˇluꞈ aˬ htoꞈ ma Piˇkiˇ leh Aˍkuˉlaˆ k'oˆ ve awˬ hpawˇ miˇ nyiˇ g'aˇ ve htaˇ ma taˇ chaw, yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve yaꞈ k'aw caˉ daꞈ leh g'a maˍ piˇ sheˍ mehˍ. Aˍpawˇluꞈ liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve mehˍ, maˇ cawˬ maˇ heˆ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 1 hk'aw kaꞈ cawˬ ve, 3 hk'aw cawˬ ve, Pawˇluꞈ, Keˍhpaˆ, pehˬ Peˍtruˆ ceˇ, Kawˇrenˍhtuˆ awˬ moˍ pehˬ daꞈ chehˇ ve saˍ laꞈ taꞈ tuˬ chehˇ ve naˉ ve, Aˍpawˇluꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ loꞈ e mehˍ. Chi hk'e te taw ve saˍ laꞈ lonˉ lehˬ, chaw daꞈ chaw hteˇ liꞈ hpu g'a hk'a leh maˍ g'a ve chaw, bon g'a hk'a leh maˍ g'a ve chaw, yaꞈ hk'aˇ yawˇ shiˍ ve chaw Yoˇhanˬ ve baˆtiˆsaˬ, venˇbaˆ dawˇ hk'aw leh iˉ kaˆ hk'aw iˉ kaˆ tuˬ ve chi teˇ maˬ ceh yawˇ na g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw k'oˆ a ve, Meˍsiˉyaꞈ tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ la tuˬ ve chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh, yawˇ na maˇ g'a sheˍ. Chi pa taw cawˬ lo, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hk'aw leh baˆtiˆsaˬ ve awˬ lawn ceh na g'a tuˬ Yoˇhanˬ baˆtiˆsaˬ lehˬ, chi pa taw cawˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo te peuˬ ve awˬ teˇ hpaˍ yawˇ na maˇ g'a. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw ve prophet kaꞈ awˬ ceuˬ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hk'a k'oˆ a ve teˇ hpaˍ cawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw biˇ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh biˇ ve chi teˇ maˬ yawˇ maˇ shiˍ shiˍ na maˇ g'a sheˍ pa taw, Piˇkiˇ leh Aˍkuˉlaˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ g'a maˍ piˇ ve k'oˆ ve, cawˬ yawˇ awˬ to kaꞈ awˬ tehˬ na liꞈ hpu awˬ piˍ Meˍsiˉyaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve htaꞈ yonˍ leh a yuˬ la htaˇ kaꞈ, awˬ hpawˇ miˇ teˇ ceuˬ yawˇ hk'a hk'a maˍ piˇ ve, saˍ laꞈ lonˉ tehˬ tehˬ ve chi htaˇ, venˇ baˆ chi pa taw tuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve cawˬ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ te shiˍ peuˬ taˇ dawˇ mehˍ. Chi htaˇ shaˍ teꞈ chi hk'e te leh uiˍ la leh chi gaˬ-oˬ le ngaˬ hui bon maˍ paˇ laiˉ k'o laiˉ yaˇ kaꞈ yeˬ chi pa taw, peuˬ aˉ teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ k'oˆ hk'a shuˍ naˉ, bon hkawˇ haꞈ nawˬ g'a ve leh liꞈ hpu g'a leh awˬ tehˬ na G'uiˬsha g'a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a maˇ shiˍ daꞈ k'oˆ ve, yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chaw chi teˇ hpaˍ k'oˆ tehꞈ k'o, Pawˇluꞈ chi aˬ htoꞈ ma awˬ tcuh taˉ ve yawˇ maˍ g'a le, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ g'a le. Yawˇ ve a shaꞈ shu aˬ htoꞈ ma shiˍ ve shiˍ laˇ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ chaw tawˇ tuˬ tawˇ bon yaw ve hk'e ceh, yaˇ ehˉ teˇ pawˆ pawˆ chaw mawˇ hkawˇ yaw ve hk'e ceh naˉ, lehˬ yaꞈ nyi awˬ liꞈ hpu tcuhˉ kaꞈ htaꞈ ma peh jaˇ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui shiˍ leh g'aw htawˇ kaꞈ, co ha hpawˇ k'awꞈ yaˇ ehˉ nyi teˇ hk'e ceh chaw teˇ hpaˍ maˇ jaˇ ve. Oˇ maˍ k'o ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma awˬ lawn ceh laiˉ ceuˬ maˍ ve awˬ hk'e k'o teˇ hpaˍ ngaˬ shiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi ma taꞈ hk'aˇ awˬ yaˇ ehˉ teˇ hk'e chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ. Hk'e pa chi pa taw Aˍpawˇluꞈ yawˇ awˬ to yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ na hpehꞈ ve htaꞈ Piˇkiˇlaˆ leh Aˍkuˉlaˆ k'awꞈ maˍ piˇ yawˇ g'a htaˇ, yawˇ k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ maˍ k'ai ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ a shu g'a na gaˇ puiˉ pa taw, leuˉ leh awˬ bon k'awꞈ g'a k'ai ve Aˍpawˇluꞈ. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui Aˍpawˇluꞈ yawˇ awˬ to teˇ liꞈ hpu hk'aw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hteˇ liˇ cawˇ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ca leh maw chehˇ leh yuˬ chehˇ pa taw, leh awˬ leh meuˇ htaˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ te. Chi pa taw, nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ hpehꞈ piˇ, awˬ tehˬ teˇ nyi G'uiˬsha meuꞈ shiˉ leh, leh nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo G'uiˬsha meuꞈ shiˉ ve chaw teˇ g'aˇ k'o, hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi a hk'e maˇ heˆ. Roˉmaꞈ ka naˆ 8 ka naˆ 12 k'o le, G'uiˬsha g'aꞈ hk'a haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha shaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la ve ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hpfuhˇ ngaˬ chi ngaˬ shiˍ k'oˆ leh, chi hk'e G'uiˬsha meuꞈ shiˉ kaꞈ maˇ cawˬ le. Awˬ liˇ teˇ maˬ ceh ngaˬ hui ca te la ve chi teˇ hpaˍ cawˬ, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh, beˆ maˍ laˇ tuˬ hpehꞈ la tuˬ chaw haˍ ve yoˬ k'o naˉ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ oˇ hk'e ve chaw leh, chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui yawˇ shiˍ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ, Piˇkiˇlaˆ leh Aˍkuˉlaˆ maˍ piˇ tawˇ hkawˇ chi aꞈ, yawˇ k'awꞈ na ve htaˇ, oˇ yawˇ saˍ laꞈ lonˉ te, chi hk'e ceh ve kaꞈ ngaˬ k'awꞈ maˍ laˇ ve yawˇ hk'e maˇ k'oˆ mehˍ. K'awꞈ yuˬ la yawˇ maˇ shiˍ g'a ve teˇ hpaˍ cawˬ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw g'a daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo le, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaˇ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu g'a ve Tawˇ awˬ ha hpu awˬ lawn caˉ daꞈ laiˉ ceuˬ k'awꞈ cawˬ k'ai sheˍ ve, leh awˬ ha hpu ve a miˍ ceˇ, awˬ ha hpu biˇ ceˇ, awˬ ha hpu ve tawˇ ha leh laiˉ ceuˬ. Hk'e k'o chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh teˇ hkeh teˇ hkeh taˆ la tuˬ loˍ ve le. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ hk'aw lo nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la htaˇ, G'uiˬsha ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ ngaˬ hui henˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui liꞈ hpu henˇ ve k'oˆ ve ce, ceˇ cawˬ liꞈ hpu henˇ nawˬ taˇ mawˬ mehˍ. Nawˬ liꞈ hpu henˇ ve k'oˆ cawˬ liꞈ hpu shiˍ tuˬ awˬ pon nawˬ henˇ maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ, G'uiˬsha ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ chi hk'e cawˬ le. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ hk'aw ma a shu yehˇ le k'o chaw yaˇ yehˇ ve k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ chaw yaˇ, chaw yaˇ chi k'awꞈ hk'e te leh, hpaˍ dawˬ maˇ na g'a maˇ shiˍ ce leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ leh mawˬ naˆ awˬ hk'aw lo hk'e ceh G'uiˬsha hk'aˇ maˇ shiˍ ce. Oˇ ve hk'e le cawˇ teˇ yanˇ hk'a leh na g'a leh nawˬ k'o, ponˬ ve hpehˇ cawˬ hpehꞈ leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi k'ai tuˬ ve le. Cawˇ leh nyi g'a kaˇ ve yaˇ nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le kaꞈ, nawˬ a shaꞈ teꞈ hk'a leh shaˍ geh nyi le. Teˇ maˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ k'oˆ lo le, ngaˬ mehˆ htaiˍ hk'awꞈ g'aˇ leh naˍ, Liꞈ hpu tehˆ yuˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ le. Shaˉ hkiˆ cawˬ nawˬ hk'aw lo awˬ htaˇ maˇ shuˍ ve peˬ pa ve awˬ pon le, co ha hk'oˆ ve caˉ daꞈ na yeˇ te puiˉ la ve, beuꞈ shiˉ la ve le, nawˬ hk'aw daꞈ ve peˬ awˬ ha hpu chehˇ leh awˬ ha hpu shaˉ hkiˆ nawˬ hk'aw lo cawˬ la ve le. Ca ma nawˬ hk'aw lo awˬ tehˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o tehꞈ yaꞈ nyi shawˉ suhˍ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ tuˬ k'oˆ ve, chi teˇ hpaˍ cawˬ shaˉ hkiˆ nawˬ hk'aw lo awˬ tehˬ na shiˍ maˇ mehˍ hpehꞈ chehˇ ve le, hk'awꞈ g'a chehˇ ve, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hk'a leh shiˍ leh, teuˉ lehˬ venˇbaˆ teˇ chi ceuˬ te-a ngaˬ chehˇ maˇ g'a ve, bon bon, venˇbaˆ yaˇ teˇ venˇbaˆ k'awꞈ tiˉ keu leh tuˬ keu kaꞈ le, oˇ kaꞈ te g'a yawˇ k'o pa haˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ca daꞈ kehˬ chaw hpehꞈ pa taw, maˇ daꞈ kehˬ awˬ to k'o bon bon chehˇ maˇ g'a ve, suhˍ pawˆ paˍ kaꞈ suhˍ pawˆ tu la tuˬ k'o, chi hk'e shaˉ hkiˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a